Улатӑрти тӗп больницӑра ҫывӑх вӑхӑтра компьютер томографӗ хута каймалла. Ӑна туянма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн республика хыснинчен 70 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ хатӗр сыватмӑша ҫурла уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче ҫитнӗ. Усал шыҫӑ чирне ҫыннӑн кирек хӑш пайӗнче те тупасси, чӗре, пуҫ мими, ҫурӑм шӑмми чирӗсене тӗрӗслесси, этемӗн шалти органӗсене тӗплӗ ӳкересси, чирсене аталаннӑ тапхӑрта палӑртасси. Компьютер томографӗ ҫакна пурнӑҫлама пулӑшать те. Кӑшӑллӑ вирус тата ӳпке шыҫҫипе аптракансене ҫӗнӗ хатӗр сывлӑш евӗр кирлӗ. Вӑл кӑна ӳпке мӗн чухлӗ шыҫнине тӗрӗс кӑтартма пултарать. Улатӑр Шупашкартан чи аякра вырнаҫнипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ чи малтанах кунта компьютер томографӗ вырнаҫтарма йышӑнчӗ. Хула ҫыннисемпе кӳршӗ районсенче пурӑнакансем медицина полисӗпе тӳлевсӗр ҫӗнӗ хатӗрпе усӑ курма пултараҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева. Тӗрӗслеве малтан Патӑрьеле илсе ҫӳренӗ. Компьютер томографӗ валли больницӑнчи хирурги корпусӗнче ятарлӑ пӳлӗм йӗркеленӗ. Унта сыватмӑшӑн чылай стационар уйрӑмӗ вырнаҫнӑ.